Ahí está mi house, el de la hermana. Ahí está mi gordo. Salud, sale. Salud, sale. Y la lumbre se ve ahora. La pinche lamparita se nos murió ayer. Que no se nos vaya a olvidar la hamaca, Borre, de Gavino. No sé. Mira qué bonito se ve el escalón. Mira cómo se ve. Ay, el tuyo, ¿por qué se ve tan clarito? ¿Qué estás comiendo? Un tamalito esperando que salga un uchepo. Son uchepos. Es tamal de... No, son uchepos. No, son tamales de... Son uchepos. Reina, ¿son tamales o son uchepos? Ahí está. Son uchepos. El tamal es de masa. Y este es elote. ¿O te supieron a masa? Mira, mira. A ver, Mira. ¿a qué te supieron a masa o elote? Mira, voy a comer, mira. Aquí está, mira. Esos son uchepos. ¿Sí ves? Ñam, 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 ñam. Ay. Con este gronazo va a haber bien harta basura por ahí. Te está pidiendo tu email. Tenga, mi amor. Tenga mi bomboncito, a ver. Ah, qué hubo. Para que vean que sí lo atiendo, mira. Ay, chumadero. Aquí tú. Bueno, ¿y por qué se ven tan altas? Porque son zombies. Una, dos, tres, cuatro bicicletas. Ruth ya anda preparando su cama. Obvio. O sea. ¿Los dos teléfonos juntos? Sí. ¿A dónde vas? Al baño. Ah, ya no lo van a ganar. Ay, Ruth. Aguas en el piso, fíjate bien.